Boleh jalan-jalan sini boleh lah ini. Nah, jalan be aku. Aku jalan be. Kau aja dulu ya. Ke depan, ya. Yo, kau dulu sono. Ini vlog. Nah, jalan begitu. Wuh, jinggonyo, Lur. Oke. Perbatasan ya. Perbatasan ini Mariana Ilir. Mariana Ilir. Sano ke Prajen. Baco dewek. Pacaklah kamu baco. Prajen, Mariana Ilir. Oke. Ayo, lanjut. Makanan terong. Oke, Puk. Belum mati, belum nak. Oke, slow bae. Bukannyo nak nyari lokak. Kito muter-muter. Prajen. Rezeki makanan terong. Belum mati, belum nak jero. Keren. Minum tuak dicampur. Habis minum badan tersungkur. Rezeki makanan terong. Belum mati, belum nak jero. Tahu kan? Prajen nak. Ya. Ya, terus. Tinggal dikit. Ya, tinggal dikit. Oi, nak bekesah-bekesahan. Iya. Nah, ini masih bagus ya. Oke, selamat datang di Prajen City. Ya Allah, ya Tuhanku, nah, banyak berikanlah petunjukmu kepada dulur-dulurku yang masih dalam nyabu. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah hidayahmu kepada sahabatku. Tinggalkanlah gawe mak itu. Kapan lagi nak bertobat? Mumpung badan lagi sehat. Kapan lagi nak bertobat? Apo nak nunggu hari kiamat? Oh, ini Sungai Musi ni. Musi River. Nyelik belumban pemu bidang di Sungai Musi. Janganlah lupo meli telok abang. Cantik rupo penyabang dan baik hati. Adek manis berambut panjang dikuncit kepang. Welcome to Musi River. Wow. Kalu nak nyari lokak, pagi-pagi lah minum. Iya. Makanan belum mati, belum nak jero. Kalu hidup pengen berubah, jangan jadi budak narkoba. Jadi makanan terus. Belum mati, belum. Ya, kopi satu kosong. Ya. Ah, Musi River. Sungai Musi. Sebelah kiri Palembang, sebelah kanan ke Sungsang. Pulau Kemaro melah Sungai Musi ke Sungsang. Nak ke Pusi lanjut ke Sasang ke Kalidoni. Badan saro pikiran ngesah ati terguncang. Ngarep ke adek kalu begala jadi. Oh, Sungai Musi dalam sini, Lur. Sungai Musi, bahasa kita. Sawit. Iya, oh. Rumah sawit. Siap. Berikanlah petunjukmu kepada dulur-dulurku yang masih Aman itu, bensin. Motor irit itu, Bro. Nah, ini masih zona wisata. Polsek TP. Polsek Trans TP, Palembang. Wisata sunset. Ayo, Bang Prajen. Yo. Pinggiran kita. Nah, Polsek Trans TP. Nah, ini rusak ini jalan kita nih. Ini sih yang rusak. Aduh, parah. Parahnya nih. Mana dilanggar? Padahal ini banyak yang make nih. Berapa puluh kecamatan yang make jalan ini. Banyak perusahaan, banyak PT, banyak yang bayar pajak. Pagi-pagi lah minum tuak. Hati tersentuh. Mati belum nak. Trans TP. Kampus Pusdiklat. Pengen berubah. Jangan jadi budak. Nah, ini wisata kuliner ini. Wisata kuliner dekat Kacang lupa kulit. Kacang lupa kulit. Iyo. Nah, ini wisata kuliner ini. Santai deh, Bang. Wis, mesti rifle. Oi, tenang galo. Sampai kucuk itu, ya. Banjir jadi, kita mandi jadi. Jalan-jalan lah, gitu aja. Oh, banyak kapal tu. Banyak batu bara. Batu bara. Dari Batam, Singapura, Malaysia ini banyak ada di sini. Woi, masih ada itu. Ini jalan-jalan susah. Ini jalan susah ini. Ini yang problem ini. Banyak PT, banyak kecamatan, banyak desa, banyak kelurahan, banyak kampung yang make jalan ini. Banyak jugo yang mayar pajak, tapi jalan ini jalan induk ini. Jalan induk, jalan poros, jalan satu-satunyo yang menghubung ke Palembang dengan Banda. Hancur jalan. Hancur. Mati kita. Oh. Mati, belantak. Asli, belantaknya nih. Ado gawe jangan malu-malu. Sayang. Yo duit selawe. Ah, kan? Tolong beli ke kue putu. Ah, ini TPU. Kita lah pemakaman umum. Banyak. Di sini aman, kasih izin. Wah, ini. Waduh. Iyo, sampai ujung. Nah, ini masuk zona ekspres. Ayam jago. PT apa ni? PT apa ni, BL? BB, BB. Hah? BB. Ayam jago gawe mak. Zona ekspres. Tidak semua. Zona ekspres. Ayam jago kalu kelakar semalam suntuk. Tiga Impres. Ayam jago. Mangkal Gojek. Nak begawe jadi ngantuk. Nah, masukin. Nah, ini mulai zona jalan. Zona jalan yang paling rusak. Di Jalan Sahabat Jaya di sini yang paling rusak. Rusaknya, padahal banyak desa, banyak pabrik, banyak PT, banyak perusahaan-perusahaan besar, mulai perusahaan perkebunan sawit, perkebunan industri, pabrik kayu, pabrik batu bara, pabrik lima. Bagus namakan lemak begawe. Kampung-kampung aja. Kampung-kampung yang jalan. Gadis mano yang nak dicari? Aduh, aduh. Lompat kali ya, kan? Kaget gadis dak galak galo. Mayar pajak. Benteng Kuto Besar. Naik perahu ke seberang. Rajin. Rajin tinggal. Rajin kampung gua. Belaga. Rajin. Aduh, gawe jangan malu-malu. Oh. Punyo duit selawe, tolong beli ke kue putu. Yo. Kalu kito lah begawe, banyak yang nak muat mantu. Ini jalan yang rusak ini. Wah, parah. Ini parah ni. Aduh. Pecak lemak be nengok dio kecil, tapi rusaknyo minta ampun. Kalu hari ujan landu kalu tu ae. Anu nian, pecak kayo kambang. Kambang iwak. Oh. Ah, kan itu aja tadi. Ini untung be jalan ujan. Kalu ujan. Apa lagi? Banyak ngomong kenyang lagi. Timbun-timbunan. Timbun. Tanami pisang. Pisang. Ada masih apa? Memang saro nyari yang satu. Masuk di zona kampung satu. Memang saro nyari yang rajin gila. Oh, jalan. Oh, rusak jalan. Ini jalan ini. Boleh rambut pendek. Aduh. Dio pecak lanang. Ado cewek pendiam di tekor pecak dak tau. Kalu di par Rifle. Memang saro nyari yang secocokan. Kalu malam minggu pergi jalan-jalan, biar duit dikit, yang penting penampilan. Ado cewek cantik, mak kayo bidadari. Kalu di pasar, rupo dio. Ada airnya, air. Oh. Banyak kampung, banyak kecamatan, banyak perusahaan, banyak bayar pajak, banyak desa. Berarti ke kecamatan ini luas ini kalau masih bisa. Nah, ini terminal ini. Terminal Kerajen Ujung. Ya. Terminal Kerajen Ujung. Mato duitan. Nah, toko ini. Oh, ini toko Yeni. Toko Yeni paling ujung. Tutup. Pangkalan ojek. Mau sepi ojek. Dia penyakitan. Ini ojek ni. Yuk, kami mortir lah. Kami ya. Dia duduk. Nah, ini Kerajen Ujung. Bekas terminal. Pabrik. Ya, dulunya ini namanya PT Hutrindo ini dulu. Sekarang sudah berubah jadi aspal sama sawit, ya, salah, ya? Kelapa sawit. Iyo, kelapa sawit sama batu bara, ya? Batu bara. Oke. Rambut pendek. Ah, ini jalan rusak ini. Ini jalan orang muda, jalan. Banyak perusahaan, banyak desa, banyak kampung, banyak yang bayar pajak. Ini jalannya. Aduh, tidak diaspalnya dari zaman Soekarno dulu, tidak dirusak, tidak diaspal. Iya. Banyak semen, banyak pasir. Iya. Bisa buat jalan. Iya. Kalu malam minggu, wah, pergi jalan-jalan. Biar duit dikit, yang penting penampilan. Wah, dalam-dalam. Ado cewek cantik, mak kayo bidadari. Sebelah kiri PT Hutrindo. Di pasar di ruponyo. Sebelah kanan kebon. Kebon karet, kebon sawit, kebon apo, dak tahu. Nyari yang satu. Nah, ini menuju zona. Memang saro. Ya, Kampung Pematang Palas ataupun Desa Pematang Palas. Bagi kita ni dari Pematang Palas. Nah. Video nangkuk ni. Wah, itu parah jalan. Ini lewat jalan besar ini. Iya. Ini apa namanya itu? Batu bara, ya? TBM ini. Pabrik lem dulu habis. Kan pabrik kertas dulu ada di sini. Kalu bae jadi duit. Batu si batu akik, batu akik dari lahat. Tiap hari ngasah batu akik, tapi jangan lupa sholat. Ah, ini hari hujan mulai nanggur banyak air. Kalu musim hujan ini, karon lewat ini. Berenang. Berenang ya lewat. Nah, ini pabrik lama ini. Pabrik kertas PT MDF. Hijau Lestari. Hijau Lestari. Hijau Lestari Factory Industri. Industri. Iya. Yang gawe sini lagi lah. Ya. Minimal S1. Minimal S1. Nah, banyak kayu ini. Ini kayu-kayu tadi keren. Dengan gerindo. Diekspor batu akik banyak lagunyo. Masuk mulut bakal bahayo. Keno mato pacak buto. Idak lanang, idak betino. Dari budak sampe ke tuo. Batu akik banyak penggemarnyo. Hijau Lestari. Sampe ke mano-mano. Hijau Lestari Industri. Batu si batu akik, batu akik badar asam. Tiap hari ngasah batu akik, perut lapar, mulut masam. Batu si batu akik, batu akik jangan dikerik. Boleh bae make batu akik, awas jangan sirik. Batu si batu akik. Stadium. Pematang Palas Stadium. Dak perlu juga, eh. Hah? Tapi kita dak perlu duit. Iya. Betul. Habis warung tadi. Dari studio. Oh, ke ujung dulu ya. Apa nama? Nah, kiri dikit. Dengan gerindo, batu akik banyak lebunyo. Masuk mulut bakal bahayo. Keno mato pacak buto. Idak lanang, idak betino. Dari budak sampe ke tuo. Batu akik banyak penggemarnyo. Sudah sampe ke mano-mano. Kita menuju ke si batu akik, Muara Kumbang, eh? Batu akik, Muara Kumbang, apa? Badar asem. Ya, Muara Kumbang. Biar tadi ngasah Kita manis lamo, eh? Perut lapar, mulut masem. Pematang Palas. Batu si batu akik, batu akik jangan dikerik. Oleh bae make batu akik. Awas jangan sirik. Dermaga Basarnas, eh? Batu si batu akik. Ya, kampung desa Pematang Palas. Nah, ini jembatan apa ini namanya? Jembatan Lamo. Jembatan Lamo. Ya, peninggalan rezim Jepang ya, Jepang ya. Iya, zaman Jepang, eh. Iya, iya. Wow. Wih, cindanya. Pematang Palas striker ya. Wah, nyari ikan. Iya, iya. Sudah gaji besak, masih kurang jugo. Sudah banyak lokak, belum cukup jugo. Ini rumah kades. Segalo macam caro yang dilakukannyo. Matang Palas. Ini yang tidak halal masih dilakukannyo. Wow. Itulah manusio yang tomak di harto, tidak takut di doso, yang penting ada acara keramaian. Ilang raso malu, mumpung lagi ado. Sang jalo kerep, besak kecik masuk galo. Nah, ini orang makan-makan. Ya. Makan-makan gitu. Sampai dulu kita kayak macam makan ada. Ya, tambah stamina. Tambah stamina. Untuk kita makan gratis. Kantor kades itu. Ini kantor. Kakak. Ya, ya, ya. Katik guno, harto banyak. Kalu tidur dak pacak kenyang. Siang malam mikir ke harto. Ah, ini jembatan. Kerjakan solat, ya. Jembatan lama tu. Jembatan lama. Sudah banyak lah buktinyo. Muara Kumbang masih ni. Yang korupsi masuk penjaro. Oh, jindonyo lur. Lambat laun. Jalan-jalan ini. Nah, jalan deh. Jalan deh. Jalan aja dulu. Yo, kau tunggu. Masih kurang jugo. Sudah banyak lokak, belum cukup jugo. Oh, jindonyo lur. Segalo macam caro yang dilakukannyo. Tanggal berapa ni? Tanggal yang idak halal masih dilajukannyo. Wih, musi rapper. Katik guno harto banyak, kalu tiduk dak pacak nyenyak. Pasar. Siang malam mikir ke harto, ngerjakan solat jadi lupo. Pasar Muara Kumbang, eh? Sudah banyak lah buktinyo. Oh, tutup ini dak? Yang korupsi masuk penjaro. Kita ke sana, eh. Tidak berkat, lambat laun habis jugo. Anugerah. Mana kau anugerah? Besar. Katanya di sini anugerah. Masih kurang jugo. Sudah banyak lokak. Terus, belum cukup jugo. Segalo macam caro yang dilakukannyo. Yang idak halal masih CML. Dilakukannyo. Lah kebakaran kemarin ya. Yang tomak tiga buah rumah. Ada tiga rumah, eh? Ya, dua buah. Yang penting cepet kayo. Ilang raso malu. Yang bakar. Mumpung lagi ado. Masang jalo kerep, besak kecik masuk galo. Rumah dulur kau. Rumah dulur kito ni. Yang lagi sukses. Ini dulur kito kali. Iyo, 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 iyo. Wong Palembang. Ini baru dibangun. Apo rumah ini? Sana. Rumah dulur kau ya? Baru, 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 baru naik. Lah pergi ke mano-mano. Jalan ini baru ini? Baru, baru. Katanya baru diganti. Ada peningkatan. Tinggal ngecor aja ini, kalau tidak tahu kapan. Iyo, ini tinggal ngecor bae. Sudah jadi, ya? Dari kiri kanan sudah ditahan. Sudah aspal. Memang gadis kurang setuju. Piring bayi retak seribu. Ini. Ini Tirto Manis dulu. Tirto Manis lah. Tirto Manis lah, ya. Tirto Manis. Akhir tu ujung kita. Heeh. Dan apa jalan? Stop. Bangkit bicik apai bo, tolong cari ke aku. Ini kalau ada acara di tengah jalan tu lah, di jalan ya. Dia tak ada lapangan. Yo, alaman. Aku malu dengan tetanggo. Kawan pula bebini galo. Umurku begoyor tuo. Oleh bini badan dak kuawo. Ini jembatan lamo jugo, rezim Soeharto. Rezim Soeharto lah tu. Pecak bujang yang idak laku. Memang nasib Tinggal kawan-kawannya aja, tapi udah tidur. Hilang, paling mau. Paling mau, bel. Namanya tadi. Habis banyak pengangguran. Baik, di sini, baik kawan. Kalau mau lamar Perancis, kerja kena S1, S2. Yo. Tidak bisa gitu kan, harus ada pengalaman untuk di bidang admin atau bidang Ya, ya. Bangkit bicik apai bo, tolong cari ke aku rewang. Aku malem tedok dewean, tedok dalu selalu tangiawan. Aku malu dengan tetanggo, kawan pula bebini galo. Umurku begoyor tuo. Ini ada gotong royong tanah. Ya, ya, ya. Apo inilah nasib. Oh, pasir. Pecak bujang yang idak laku. Memang nasib kurang beruntung. Lamo-lamo burung tergantung. Ya. Bu. Apaan? Bujang dulu belok sini lah, kalau main. Ini, Pak. Ini, Pak. Ini, Pak. Lagi kecil, galak dimanjo. Besak ini baru teraso. Angker kalau ini. Apo lagi wong tuo dak katik galo. Duduk mangu pecah. Wah, banyak perahu-perahu nelayan dulu. Tidak ada modal perahu. Habis gulung tikar. Minta duit, jaring habis. Tahunyo nak ado. Idak bepikir nyari duit itu saro. Apo lagi galak ngelawan wong. Oh, ada apa-apa, Bu? Iya. Masuk. Anak disayang, anak durhako. Ujung ini? Ujung. Habis. Ini ada perkebunan karet sawit. Selalu di manja. Segalo gawe nak ngongkon wong tuo. Idak bepikir kalu gek apo jadinyo. Kalu wong tuo dak katik galo. Oh, ini Cinto Manis, Cinto Manis ujung. Asal itu masuk ke kawasan perkebunan PT apa? BW. Cinto Manis, yo, yo, yo. Ado CPO sano dio. Oke, oke. Nah, ini jurnalis, tim jurnalis MP3S kita ini. Yo, wong kito nian ini. Bawa acara jugo, MC jugo sekaligus. Yo. Oke, kita sambung lagi. Nah, ini di belakang. Pasar apa namanya, Bu? Pasar Muaro Kumbang Cinto Manis. Kumbang Cinto Manis. Ya. Cinto Manis. Tiap hari Jumat. Ayo. Iya. Kita menuju ke Cinto Manis darat apa nama? Tempat nama ya. Lagi kecil, galak dimanjo. Besak mak ini baru teraso. Apolagi 32S. Desa. Duduk jalan, jalan lamo ni. Pecak wong nak gilo. Kampung-kampung ni. Minta duit, taunyo nak ado. Idak bepikir nyari duit. Nah, ini kepala. Kepala sano. Apolagi galak ngelawan wong tuo. Anak disayang. Sampai ke sekolah SD deh. Anak. Masuk putar SD. Pulo ada. Ya. Putar aja. Ya. Kalu bangunannya selalu dimanjo. Segalo gawe nak ngongkon. Oh, spesial. Ya, idak bepikir kalu gek apo jadinyo. Kalu wong tuo dak katik galo. Kalu idup selalu dimanjo. Siapa? Udin. Segalo gawe nak ngongkon. Nawawi. Nawawi. Oh, iya, iya. Tinggal lagi ya. Idak bepikir kalu gek apo jadinyo. Kalu wong tuo dak katik galo. Kalu lewat ke anu pacak dak? Jauh nanti jalan ke rumah. Janganlah ditolong. Yo. Supayo idup idak kalang kabut. Nanem padi. Jalan ini rusak, jalan ini. Butuh perhatian dari anak ditimang pemerintah setempat, karena banyak desa, banyak kampung, banyak dusun, banyak perusahaan yang makin anak ditimang. Banyak juga yang bayar pajak. Masuk, masuk. Ini sekolah dasar negeri 6 Banyuasin. Desa Cinto Manis Lama. Oke, belok. Cinto Manis Lama. Itu gedung Walet. SD Negeri 6. Anak bujang sikok sikoknyo. Segalo kendak dituruti galo. Ini kan banyak sing satu. Lagi kecik memang cuman manjo. Sampe ke besar, ya, jalan alternatif. Dak pacak ngerobahnyo. Memang salah wong tuo mendidiknyo. Anak yang dimanjo idak jadi penyanggo. Pematang Palas. Jalan alternatif. Kalu dak bener jadi musuh kito. Publik untuk umum. Dak nurut kendaknyo, kito dilawannyo. Ya, ini tim Kembang Melati Kapuk. Di RSE. Jurnalis IP3S. Wong tuo lom mati, lananyo ke waris. SD Pematang Palas, Kampung Pematang Palas. Namonyo Kampung MP3S. Surat rumah. Ah, tinggal dak lu? Iyo, nak nyekelnyo. Wong tuo beduit, anak ngerajo lelo. Anak beduit, oh, iyo, SD 5, SD 5. Dak Bangun 1, Sabar Jaya. Pematang Palas. Iya, Jalan Sabar Jaya, Pematang Palas. Jadi Palas ini masih daerah Prajen. Prajen Mariana. Tinggal nunggu trayek Plaju dari Yang Kuaso. Bangkepnya. Nah, ini simpang empat, simpang empat Pematang Palas. Tunjukkanlah, ya Allah, anakku jalan yang benar, jalan yang Kau ridhoi, ya Allah. Cuman kalau ini, itulah boleh. Ini ketua kerindu lagi. Oh, iya. Nah, sudah banyak juga. Ini perumahan, kawasan perumahan Pematang Palas ini. Komplek perumahan Pematang Palas ini. Mewah. Ini banyak perumahan elit. Wong kayo galo ini, Lur. Sini. Wong beduit galo sini. Iya, iya. Banyak kebun saham. Anak bujang. Iya. Sikok, sikoknyo. Segalo kendak. Pondok pesantren. Iya, tapi belum ada. Merek, iya, merek-merek ni. Lagi kecil. Kapan itu nak keluar, apa nak nyari dana, weh, iya, iya. Sampe ke besar, dak pacak ngerobahnyo. Ih, pasang, banyak pasang. Memang salah wong tuo mendidiknyo. Anak yang dimanjo idak jadi jawi, batang jejawi ni, Lur. Batang jejawi ni. Kalu dak bener, jadi musuh kito. Pulau Borang, seberang. Dak nurut kendaknyo, Sungai Buntu, Pematang Palas. Dilawannyo. Palas Prajen. Kembang melati. Batang anu itu orang masuk. Diiris-iris. Wow. Vlogger, vlogger. Wong tuo mati, lananyo ke waris. Surat tanah minta balik namonyo. Surat rumah. Pematang Palas River. Dio nak nyekelnyo. Wong tuo beduit, anak ngerajo lelo. Anak beduit, wong tuo dak berego. Tim MP3S yang bertugas itulah sebagai sudah jadi hukum dunia. Transportasi. Tinggal nunggu azab dari Yang Kuaso. Satu. Pematang Palas. Tinggal nunggu azab dari Yang Kuaso. Ya Allah, ya Tuhanku, tunjukkanlah, ya Allah, anakku ke jalan yang benar, Jalan yang Kau redoi, ya Allah. Anak bujang sikok-sikoknyo, segalo kendak dituruti galo. Lagi kecik memang cuman manjo, sampe ke besak dak pacak ngerobahnyo. Memang salah wong tuo mendidiknyo. Anak yang dimanjo idak jadi penyanggo. Kalu dak bener jadi musuh kito. Dak nurut kendaknyo, kito dilawannyo. Kembang melati dieres-eres, wong tuo lom mati.